S yisem n taddart n Yigrawen, ad wen-nini mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. S yisem-iw personnel, Karima Kemmac, lɛeslama-nwen. Ass-agi d ass n 27, akken twalam, nekni nettqabal-it s lmadiḥ ddini, s leɛwayed n lejdud, s leɛwayed i d-ǧǧan at zik. Hataya. Ccna-inu, tzemreḍ ad d-tiniḍ, deg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt. D nekk cennuɣ, d nekk. Mais ur tt-sbegneɣ ara akka iman-iw, ur yi-tettunefk ara tegnit i bac ad sbegneɣ iman-iw. Asmi lliɣ deg uxxam baba, d lɛib. D lɛib, surtout taqcict twalaḍ amek. Wamma nekkini, deg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt, d nekk ssefruyeɣ. Tura, zemreɣ ad yi-d-teḥkuḍ akka lḥaǧa, tout de suite ad k-d-xedmeɣ asefru. Dqiqa ad k-d-xedmeɣ asefru. Ṣafi, meḥsub ayagi deg zik i wi t-xedmeɣ, d acu ur d-sbegneɣ ara iman-iw, tzemreḍ ad d-tiniḍ i 4 snin ar da. Bac beggneɣ-d akka iman-iw ar les réseaux sociaux kan akka, hataya. Donc tura, ma yebɣa Rebbi, ça va. Ddeqs-is, aql-aɣ am nekni, am medden, hataya. Bon, bdiɣ s les lives. Asmi bdiɣ, bdiɣ s les lives. De toute façon, akka ki lliɣ akka tura, plus de sept, huit chansons i sɛiɣ. Mais tiyaḍ nniḍen xedmeɣ-tent s les lives. Am tagi, Ay ul-iw henni-yi. S tagi i s-bdiɣ. Meḥsub i s-bdiɣ, skanayeɣ-d iman-iw. Yeɛni leḥn n Crifa, ad fell-as yeɛfu yerḥem, mais isefra d isefra-inu. Mais leḥn n Crifa, ad s-yeɛfu Rebbi, ncallah. Umbeɛd après, syin d afella, rniɣ-d une deuxième chanson, Lukan ad d-ḥkuɣ. Lukan ad d-ḥkuɣ, ad d-ḥkuɣ ayen iɛeddan. Lukan ad d-ḥkuɣ, ad d-ḥkuɣ ayen iɛeddan. Ɣef udem-iw yettban aṭas i sɛeddaɣ lemḥan. Ɣef udem-iw yettban aṭas i sɛeddaɣ lemḥan. Donc, rniɣ-d diɣ après tagi, diɣ walaɣ-tt diɣ telḥa, ccɣel walaɣ ḥemmlen-tt medden. Ḥemmlen surtout tilawin, surtout lxalat nekki, ḥemmlent-iyi mliḥ. Donc, walaɣ-t, tsemma xedment-iyi-d lkuraj, quoi, le public ixdem-iyi lkuraj. Uɣaleɣ rniɣ Win ḍeggreɣ ay ul eǧǧ-it. Win ḍeggreɣ ay ul eǧǧ-it. D'ailleurs, tagi ttxemmimeɣ-as ad tt-enregistriɣ di le studio. D'ailleurs, aql-i ssewjadeɣ-as bac ad tt-enregistriɣ. Umbeɛd, syin diɣ rniɣ-d A Rebbi yeččur wul-iw. Ya Rebbi yeččur wul-iw, zemreɣ rraǧ ad sweɣ, lɛeql-iw yufeg am ṭṭir, ugadeɣ ad drewceɣ. Donc, bdiɣ-ten, c'est des lives. Ayen akka i k-d-nniɣ akka tura, c'est des lives. Asmi i kumaṣiɣ ttrejistriɣ, rejistriɣ ɣer Bucafa Production, Izenẓaren. Voilà, Izenẓaren, Monsieur Bucafa Mḥend. Donc, d netta ar ɣur-s sɛiɣ quatre chansons. Donc, pour le moment, teffeɣ-d kan yiwet. Teffeɣ-d kan tinna, Ay ul ur nufi lebɣi. Paroles et musique d nekk. Donc, sɛiɣ tinna Ay ul-iw henni-yi, nniɣ-ak-id lḥen n Crifa. Voilà. Sinon, d nekk i d kullec. D nekk i ixeddmen isefra, d nekk i ixeddmen la musique. Nekk i ḥemmleɣ, c'était la musique n zik. Traditionnel. Ḥemmleɣ mliḥ traditionnel. D'ailleurs, nekkini, ifennanen i yi-d-iṛebban. Zemreɣ ad k-iniɣ wigi i yi-d-iṛebban, Crif Ḥamani, Ayt Mengellat, Akli Yeḥyaten, Yidir, Xelwi Lwennas, wigi akk, de toute façon, ulac acu ara xtireɣ deg ifennanen n Leqbayel, deg ifennanen imeqqranen. Ulac d acu ara xtireɣ deg-sen, yis-sen akk i d-ɛaceɣ. Lmakla-w timeqfulin, seksu tɣeddiwt, ur ḥemmleɣ ara akk ayen akka, ḥaca ḥemmleɣ aɣrum, ḥemmleɣ tameqfult, ḥemmleɣ seksu tɣeddiwt, ḥemmleɣ seksu d zzit, ḥemmleɣ aɣrum d zzit, ḥemmleɣ iniɣman, ḥemmleɣ iɣi. Voilà. Ad farṣeɣ tagnit, ad iniɣ i le public-inu, i yigad i yi-ṭṭafaren, i yigad i yi-ḥemmlen, d tamerbuḥt d lɛid-nwen, ncallah. Lɛid-nwen, ncallah, d taseɛdit, d tamerbuḥt. Ama d nutni, ama d tiwaculin-nsen. Ad srebḥeɣ lɛid akk i lumma n Nnbi, anda ma tella, i yimawlan-iw, i yessi, bla ma ttuɣ-ken kunwi d imezwura. Surtout, surtout kunwi, axaṭer s yis-wen i nella. Lukan mačči s yis-wen, yezmer lḥal ur d-nettban ara. Anwa ara ɣ-yissinen? Lukan ulac-iken kunwi. Wa yeẓran belli, wa d-isuffɣen tamusni-agi, bac ad tt-ẓren wiyaḍ. Ṣafi, ilaq kra n wayen lḥaǧa ara nexdem ilaq ad nezwir deg-wen. Ama d sslam, ama d ayen akk ayen lɛali, ncallah. D tamerbuḥt lɛid-nwen akken ma tellam. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Yalla la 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 la, illa yalla la la la, illa la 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 la. Kfa lxir deg wulawen tura dayen. Yalla la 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 la, illa yalla la la la, illa la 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 la. Kfa lxir deg wulawen tura dayen. Ay ul-iw berka d waḥlala, ay ul-iw berka d waḥlala. Qqim deg uxxam ṣṣer taḥlala, qqim deg uxxam ṣṣer taḥlala. Ur d-ggran leḥbab tura alala, sser-ik ad t-yefḍeḥ alala. Ur d-ggran leḥbab tura alala, sser-ik ad t-yefḍeḥ alala.